こんにちは、ワクワク英語の大山かおるです。今日は気候変動に関する英作文を書きたい方、それから面接に備えたい方のための例文集をご紹介します。英検のトピックにも非常に多いですし、学校の宿題などにもご活用ください。こちらは日本語で、ちょっとまとめてみましたので、後でご覧ください。皆さんよくご存知かと思います。今回、基本単語を発音してみて、気候変動の原因の後に環境や人々の影響、それから解決方法というふうに進んでいきますが、英作文を書きたい方はコピペが必要だという場合はブログの方に詳しく載ってますので、そちらをご覧いただくといいかと思います。それではよく出てくる単語ですね。Climate change, global warming, global climate change, ecosystem, sustainability, greenhouse gas, carbon dioxide, CO2, methane, emission of greenhouse gases, emission 排出量ですね。carbon dioxide emission, release, carbon dioxide ここは放出reduce 減少させる carbon dioxide emissions。 化石燃料は fossil fuels, burn fossil fuels, coal, oil, petroleum, steel making, cement production, agriculture, deforestation, forest destruction, forest loss。 まず原因ですね。 What are the causes?原因 of climate change。 二酸化炭素、農業、それから森林破壊。例えば二酸化炭素が原因ですの言い方、 Carbon dioxide is the main cause of human-induced climate change. We produce greenhouse gases by burning fossil fuels such as oil, gas, and coal. When we burn fossil fuels, we release the stored carbon dioxide into the air. Human activities are releasing excessive amounts of greenhouse gases into our atmosphere. 空気中に放出するの言い方は release 何々 into the air とか into the atmosphere。 なんでここでは二酸化炭素ですから release carbon dioxide into the air になります。気候変動による環境への影響、気候変動が与える影響という言い方、 impact of climate change, effects of climate change, consequences of climate change。 これ影響の言い方です。こういうふうに言ってもいいですね。 climate change impact, climate change effects, climate change consequences。気候変動が何々に与える影響って言いたいときは、今やった impact, effect, consequence of climate change on life, on animals, on the environment。 環境に与える影響。 on ですね。動物に与える。生活に与える。環境への影響、いろんなことが起こってますけど、例えば、これ主なものですね。Rise in global sea levels.Global sea level rise, extreme weather, drought, rising temperatures, heat wave, flooding, storms, wildfires, glacier retreat, precipitation, ocean acidification, melting glaciers, desertification,Expansion of deserts, ecological collapse, ecosystem destruction, habitat destruction, extinction of many species。 まず気候変動による環境の影響でよくこういうふうに言いたいですよね。何々に影響するとか、何々を引き起こす、何々の原因になるの言い方ですね。例えば Climate change has contributed to the expansion of deserts をもたらしました。砂漠化を。Climate change has caused
rise in global sea levels 起こしましたですね、原因となりました。Climate change related flooding is expected to impact millions of people around the world. An increase in precipitation can lead to flooding and degrading water quality. Lead to は何々の原因になるの言い方ですね。こちらも何々に通ずるっていうことです。それから Global climate change has had observable effects on the environment. Rising sea levels are a serious consequence of climate change. これ全部さっきやりましたよね。影響するの言い方。こちらは more frequent drought, storms, heat waves, and rising sea levels can destroy the places animals live. 破壊する。As climate change worsens, dangerous weather events are becoming more frequent or severe. Sea level rise, storm surges, heavier prolonged precipitation are all exacerbated by human-induced warming. 人為的な人間が起こしたっていう方は human-induced. Climate change may aggravate desertification and flooding. 悪化させるの言い方ですね。こちらもそうです。worsen。続きです。環境への影響。何々になる。何々が増えるなどの言い方。Rising sea levels make storm surges capable of much greater damage. 何々できるようにさせるの言い方ですね。A warming earth disturbs weather, people, and animals. Heat waves are more frequent worldwide. Extreme weather events will increasingly occur 発生する if climate change is not immediately addressed. In more naturally arid areas, droughts and wildfires are intensifying. Rising temperatures due to climate change are increasing the risk of flooding. 増やしている increase. In many areas, climate change is likely to increase water demand. is likely, be likely to で何々の可能性が高い。何々しそうであるの言い方でしたよね。The oceans continue to absorb heat from greenhouse gases, resulting in thermal expansion, melting glaciers, and loss of polar ice sheets. ここ result in 何々をもたらす。Weather is getting more extreme due to climate change. The ocean is becoming なってきている more acidic, and this can threaten これもよく使います threaten marine life, especially shellfish, corals, and plankton. 次は気候変動による環境ではなくて人々への影響何々に影響する何々の原因になる増やす減らすなどのまた言い方です Drought can harm food production. Harm これは動詞です Climate change can impact food availability. さっきも出てきました動詞です。ここでは動詞です。Climate change affects stability of food systems. これも影響を与える。Climate change can lead to food shortages. これ何度も出てきてますけど、何々の原因になる。Climate change threatens food security. In short, climate change impacts all aspects of the food system. これも何度も出てきてます。Climate change limits food access. Climate change decreases 減らす water availability and water quality. Fresh water is likely to decrease due to a changing climate. さっき出てきましたね。ここごめんなさい。ここから下線ですね。be likely to で何々の可能性が高い。decrease 減らすだから減らす可能性が高い。Climate change increases food waste. A changing climate can lead to decline in water supply stability. Climate change reduces agricultural yields. Extreme weather negatively impacts agriculture. Impact 影響を与える negatively 副詞です。悪く
影響を与えるの言い方です。人々への影響ですね。人的な健康被害。Climate change is expected to cause around 250,000 additional deaths per year. Over 500,000 additional adult deaths are projected yearly by 2050 due to reductions in food availability. 環境難民が出てきちゃうよという影響。Environmental migration. Environmental migration can occur 起こる due to events such as hurricanes, floods, heat waves, coastal erosion, sea level rise, and droughts. Recent years have seen dramatic growth in people migrating due to environmental changes. Environmental migration can occur in response to floods, desertification, and other environmental events. Displacement of people is expected to increase as a consequence of more frequent extreme weather. の結果としての言い方ですね。as a consequence of 何々。最後に解決方法です。解決するの言い方。Climate change solutions 名詞ですね。Solutions for climate change あるいは ways to curb climate change 抑える How to slow climate change Simple ways to act on climate change We can prevent climate change How you can stop global warming Things you can do to help stop global warming How we can minimize future warming How to mitigate climate change Climate change can be mitigated by 何々 Future warming can be reduced by 何々解決するとか、抑える、防ぐ、少なくするの言い方ですね。気候変動に今度取り組むっていう時もいろんな言い方がありますが Combat climate change Deal with climate change Tackle climate change Fight climate change Address the climate crisis 他にもいろいろあるかと思います。具体的な解決方法、節電 Save electricity 節水、例えば Turn off the tap 蛇口を閉めましょう。食事 Avoid eating meat and dairy products 肉や乳製品をなるべく取らないようにしましょう。避けましょう。無駄にしないようにしましょう。Don't waste それからファッションも Repair and reuse clothes それから交通手段も選ぼうという Choose more efficient vehicles Switch to electric vehicles 電気自動車に切り替えましょう。Create more sustainable transportation habits Sustainable も重要語句です。こちらですね。植物を育てるのも解決方法です。Trees and other plants absorb carbon dioxide 二酸化炭素を吸収します。And give off oxygen 酸素を発します。Planting a tree 木を植えることは is a crucial way to slow climate change 最後の解決方法、再生可能エネルギー源を使いましょう。この言い方ですね。Renewable energy, sustainable energy, clean energy 例えばさっきもありましたけど、切り替えようの言い方 Switch to renewable energy これですね。Switch to renewable sources of energy such as 例えば solar and wind energy ブログの方にも詳しくあります。ぜひご覧ください。